Dyma Terry Barry, gyda chrynodeb o prif straeon Colombia, yr 11 o Fehefin 2014. Yn gyntaf chwaraeon, gan fod y rhain wedi bod yn meddiannau, lle blaenllaw yn y penawdau cenedlaethol dros yr wythnos diwethaf, rhywbeth sy'n cyffredin iawn pan fydd buddugoliaeth fawr yn cael ei ennill gan ddinasyddion Colombia. Ond mae'r wlad wedi bod yn dathlu ac yn tristhau yr un pryd. Y newydd da o lywenydd mawr yw bod Nairo Quintana, y seiclwr o'r Andes Uchel yng nghanol Colombia, wedi ennill y Giro d'Italia a ddechrau mis Mehefin, un o'r rhasys seiclo ryngwladol pwysica y byd, ar ôl y Tour de France ac ar yr un lefel ar Vuelta a Espanya. Yn wir, daeth Colombia yn gyntaf ac yn ail wrth i Rigoberto Urán, Colombia'r arall, gipio'r ail safle. Y newyddion felly sydd yn amlyca ac efo mwy o sylw nag unrhyw newydd arall sydd o bosib yn pwysicach, megis trafodaethau heddwch rhwng gwrthryfelwyr arfog a'r llywodraeth ac etholiadau arlywyddol, y ddau sy'n digwydd ar hyn o bryd yn Colombia. Ar newydd chwaraeon trist iawn? Wel, dyw'r chwaraewr pêl-droed Radamel Falcao ddim yn ddigon iach i cymryd ran yn Cwpan y Byd ar gyfer Colombia. Gafodd ei goes i anafu yn ôl y mis Ionawr, a dyw ei ddim wedi gwella'n ddigon da iddo fe chwarae ar lefel proffesiynol. Fel ymosodwr, Falcao yw'r chwaraewr gorau sydd gan y tîm genedlaethol. Yn ogystal â hyn, mae'r tîm wedi colli sawl chwaraewr arall drwy anafiadau. Felly, rhwng hyn i gyd, mae'n anodd gweld Colombia yn cyrraedd yn bell iawn yn y cwpan. Ond, yn y fath achos, yr opsiwn arferol yw i'r genedl troi yn Brasiliaid am weddill y tournament. A gyda Cwpan y Byd yn brysur agosau, mae newyddion o'r wlad drws nesaf hefyd yn y penawdau. Mae llawer o'r dyndra yn ninas mwyaf Brasil, San Paulo, wrth i weithwyr y trena tanddaearol gynnal streic am gyfnod amenodol ers y 5 o Fehefin. Mae nhw'n mynnu codiad cyflog o 12%, tra bod y llywodraeth wedi cynnig rhyw 8%. Mae'r ddinas yn anrefn, efo neb yn gallu cyrraedd ei gweithle. Mae'r heddlu wedi bod yn defnyddio noed agre yn erbyn yr undebwyr sy'n gwrthdystio. Mae llywodraeth o dan bwysau mawr i ddatrys y streic cyn i'r cwpan gychwyn yr wythnos nesaf, yn enwedig gan mae San Paulo fydd yn cynnal y gêm agoriadol rhwng Brasil a Croatia ar y 12 o Fehefin. Mae hyn ddim ond yn ychwanegu at yr argraff bod trefniadau ar gyfer Cwpan y Byd wedi bod yn drychineb ac yn barus mawr ar gyfer y awdurdodau. A nawr i droi at etholiadau arlywyddol a thrafodaethau heddwch Colombia, sydd wedi cael ei gostwng i'r ail safle newyddiadurol, i bod o arwyddocâd llawer pwysicach ar gyfer dyfodol y wlad. Ac mae'r ddwy thema wedi cysylltu yn agos iawn gyda'i gilydd, os gai egluro. Mae'r ddau prif ymgeisydd yn yr etholiad, Oscar Ivan Zuluaga a Juan Manuel Santos, yr arlywydd presennol, wedi mynd trwodd i ail rawnd yr etholiad ar y 15 o Fehefin, gan nad oedd yr un ymgeisydd wedi cael mwy na 50% yn y rawnd cyntaf. O ran ideoleg, mae'r ddau ymgeisydd yn hynod o debyg, cydwadwyr a hyrwydwyr y farchnad rydd. Ond, tra fod Santos yn awyddus i gadw trafodaethau heddwch gyda'r guerrillas i fynd yn y fan a Cuba, mae Zuluaga eisiau cael llawer mwy o concesiynau gan y gwrthryfelwyr cyn dal ymlaen efo trafodaethau. A pwy yw'r gwrthryfelwyr hyn? Wel, y FARC, Fuerzas Armadas Revolucionarias de Colombia, neu Lluoedd Arfog Chwyldroadol Colombia, grŵp guerrilla aden chwith, sydd wedi bod yn brwydro yn erbyn y llywodraeth ers hanner canrif. Ac bod sawl proses heddwch wedi bod rhyngthyn nhw a'r llywodraethau dros y blynyddoedd maith o ryfela, does na'r un wedi bod yn llwyddiannus hyd yma. Trown ni'n ola at wlad gyfagos arall, Venezuela. Môr gyfagos nes bod y perthynas rhwng Colombia a Venezuela yn debycach efallai i honno rhwng Gymru a Lloegr, gyda'i hanes wedi rannu ers canrifoedd.
ond gydag un gwahaniaeth sylfaenol heddi. Mae Venezuela yn wlad efo cyfundrefn wleidyddol sosialaidd a chwyldroadol i'r gwrthwyneb o Colombia, a dyw Venezuela byth allan o'r newyddion yn Colombia. Y tro hyn, mae Leopoldo López, un o brif wrthwynebwyr arlywydd Venezuela, Nicolás Maduro, wedi bod yn y penawdau ar y 6 o Fehefin. Mae awdurdodau Venezuela wedi penderfynu dechrau achos llys yn ei erbyn yn ei gyhuddo o annog treis yn erbyn y llywodraeth. Cafodd ei arestio am mis Chwefror, ac mae wedi bod yn y ddalfa ers hynny. Mae López yn economegydd sydd wedi addysgu yn yr Unol Daleithiau. Mae yn arwain plaid o'r enw Voluntad Popular, neu Ewyllys Poblogaidd, hon sydd wedi arwain gwrthdysgiadau efo milau o bobl ar y strydoedd. Roedden nhw'n protestio yn erbyn sefyllfa economaidd y wlad, efo chwyddiant o tua 60% a ffrinder nwyddau yn y siopau megis coffi a phapur toiled, yn ogystal ar lefel uchel o dryseddu. Fel o gallwch chi ddychmygu, mae cryn bwyslais mewn rai sectorau yn ddoniol ar y diffyg papur toilet. Yn ôl yr arlywydd, roedd y gwrthdysgiadau yn ymdrech ar coup d'état ac efo'r bwriad o ddymchwel y llywodraeth. Os bydd y llys yn cael López yn ail, bydd e'n wynebu o bosib 10 mlynedd o garchar, ond mae ei gefnogwyr yn ei ystyried yn carcharor cydwybod ac yn cwyno am y sefyllfa hawliau dynol yn Venezuela. Dyna prif newyddion Colombia dros yr wythnos diwethaf. Diolch yn fawr am wrando. Mae wedi bod yn y ddalfa ers hynny. Mae López yn economegydd sydd wedi addysgu yn yr Unol Daleithiau. Mae yn arwain plaid o'r enw Voluntad Popular, neu Ewyllys Poblogaidd, hon sydd wedi arwain gwrthdysgiadau efo milau o bobl ar y strydoedd. Roedden nhw'n protestio yn erbyn sefyllfa economaidd y wlad, efo chwyddiant o tua 60% a ffrinder nwyddau yn y siopau megis coffi a phapur toiled, yn ogystal ar lefel uchel o dryseddu. Fel o gallwch chi ddychmygu, mae cryn bwyslais mewn rai sectorau yn ddoniol ar y diffyg papur toilet. Yn ôl yr arlywydd, roedd y gwrthdysgiadau yn ymdrech ar coup d'état ac efo'r bwriad o ddymchwel y llywodraeth. Os bydd y llys yn cael López yn ail, bydd e'n wynebu o bosib 10 mlynedd o garchar, ond mae ei gefnogwyr yn ei ystyried yn carcharor cydwybod ac yn cwyno am y sefyllfa hawliau dynol yn Venezuela. Dyna prif newyddion Colombia dros yr wythnos diwethaf. Diolch yn fawr am wrando.